Āe, ahau he tangata tauhou ki te nōta. Ka keria mai, ka keria mai he poka e taku tupuna Tarara, nā, ka haere ake ōku mātua te rapu wai rānei tēnā e tāwēwē ana, ka kitea ko Matua Shane Jones i roto i te poka keringa kāpia. Pakaru mai au ko tēnei. Kua tae tā tātou ki tēnei marama, kua hipa te rā o Waitangi, hoino, ki a koe, ki tō whakapae he aha tēnei mea, Te Tiriti o Waitangi. Ko te nuinga o tātou kei roto i Aotearoa, ka haere ki te hororei whakatā i roto i te rangi i Waitangi. Erangi rawa a Ngāpuhi me ētahi atu o ngā iwi kei te whakahuihuitia ki, ki ō rātou marae. Engari ko te, ko te nuinga o tauiwi horakau e pērā ana. Kia ora. Māku e kī, mō te whakahaere o te kāwanatanga, Kei konā te Tiriti, engari maha noa atu ngā raruraru tua atu i te Tiriti, pēnei me te mate kino tata ana te tae mai ki Aotearoa e karangahia nei te coronavirus. Nā, taku, taku whakatūpato tēnei ki a tātou i roto i Te Tai Tokerau. Kia ora. Kaua tātou e pōhēhē ia rā kei te whakaeaea a Ngāi Tauiwi me Aotearoa katoa mō te Tiriti te take. Kāore. Horakau e pērā ana. I tēnei tau kua 180 tau mai te hainatanga o te Tiriti, ā, 185 mai te hainatanga o te whakaputanga noki ki ō whakapae he aha te mana o te Tiriti i ēnei rā? I te tuatahi, me mōhio tātou te iwi Māori ki te awhi i te Tiriti. He ngoikore tātou te iwi Māori, horakau rātou, horakau rā tātou e kite ana ki te kaha mai te rerenga mai o ngā manene ki konei noho ai kātahi tātou me ō tātou tikanga ka waimāoringia ai i te kaha tokomaha o ngā manene haere mai ana ki konei rapu kāinga ai. Kia ora. Me mōhio tātou i roto i ngā tau tekau nōhio nei, pahure tata ake nei, kua hira atu tō tātou tatau mō te hia o te tangata kei Aotearoa ki te rima miriona tāra. Me mutu tātou te tīnakunaku, tīrakuraku i ngā take harehare nei, me mōhio tātou ko tātou āpōpō he ōrite ki tētahi Ki tētahi pokopoko iti, ki te rere tonu mai ngā manene ki konei rapu kāinga ai, ko tātou te iwi Māori ka waimāoringia. Hū, ka pai, āe, nā reira, e mea ana ko te nui o ēnei manene e haere mai ana, he tino pānga ki, ki te mana o te Tiriti i ēnei rā, nē? Horakau rātou e haramai ana ki Aotearoa mō te Tiriti te take. Ko te Tiriti te huarahi i uru mai ai te Karauna me ētahi o tātou ngā mātua Pākehā. Engari tirohia ngā Hainamana, tirohia ngā Iniana, horakau ō rātou tikanga ki te, ki te Tiriti o Waitangi. Haramai rātou ki konei, te nuinga o rātou, e rere ana ki Ākarana, mui ana a Ākarana, nā, māku ki a tātou. Ko tō tātou mate tēnei, a tātou te iwi Māori, kua, kua whakangoikore tātou i a tātou anō. Ora tātou e tino mārama ana te kite. Kia ora. Āpōpō, Tō tātou rite kei tētahi rau e puhi ana i te hau, engari ko te hunga nō rātou ngā rākau i puta mai ai ēnā rau, ehara i a tātou. Kia ora. Ka mutu, he aha pea ō manako mō te iwi Māori ā-Tiriti nei mō ngā tau 20 e heke mai ana? Mō te wāhanga ki a tātou, te iwi Māori, ā, me ū tonu tātou ki ngā tikanga ki te ai tātou he Māori, engari kei pōhēhē tātou kotahi anake te tauira. Ā, nō te hakaaranga mai o ngā rūnanga kei tēnā iwi ki te, kei tēnā iwi horakau te whiu o te wai e kotahi ana ināianei. Ā, kei a Ngāi Tahu ō rātou, kei a Ta, Te Arawa ō rātou, kei a Tūwharetoa ō rātou, kei a Mātaatua ō rātou. A tātou o roto i te Tai Tokerau, ā, ko te nuinga o tātou horakau e tino putaputa ana. Ō tātou whakaaro e hoki ana ki ngā kaupapa i i whakaaengia ai kia kia tū ai te te whakaputanga. Engari, heke atu ki ētahi iwi kē atu, horakau horakau ō rātou tikanga mō te whakaputanga. Horakau ō rātou whakaaro e pā ana ki te whakaputanga. Ō rātou whakaaro e pā ana ki a rātou anō, ki ō rātou marae, ki ō rātou whenua, ki runga, ki rō, ki ō rātou pākihi. E mōhio ana rātou nā, ko te iwi nāna te rongopai, nāna ngā pū, nāna te tiriti ko Ngāpuhi, engari, ko rātou kei mua noa atu, a tātou ko Ngāpuhi, nā, kei te ngaungau tātou i a tātou anō. Kia ora, nā reira he aha pea hoki ō manako mō te whakaputanga i ngā tau 20 e heke mai ana? He manako pea āu, kāore raini? Āe, o tāku tēnā i kī atu au ki a koutou, he haoti te, he haoti te patanga o te hakaputanga ki te muia tonutia tātou te iwi Māori i ngā manene e haere mai ana. E horomi ana ngā mahi i waenga tonu i a rātou, e tihia rānei o ngā pākihi, o ngā whare, pau katoa ana i a rātou te hokohoko. Ā tātou e noho nei, rakuraku i ō tātou kotore moemoeā mō te hakaputanga, tirohia atu i te rerenga mai o ngā manene, kei konā te wiriwiri. Kia ora.